ពលអ្នកឲ្យកម្រើទេគឺចិត្តកបរមត្តហើយក៏បញ្ជារូបបរមត្តនេះឲ្យកម្រើទៅអត់មានតាក់ទងទៅដល់ខ្លួនយើងអ្នកដតីមនុស្សសត្វទេវតាឥន្ទព្រហ្មអីទេគឺជាការប្រព្រឹត្តទៅរបស់ចិត្តហើយនឹងរូបបំណង ណាគឺសូនចាក់សត្វបុគ្គលទូខ្លួនដោយមិនមានយើងនៅក្នុងនឹងដូច្នេះយើងក៏អត់មានសេចក្ដីច្រឡំមួយថាមានខ្លួនយើងទៅកើតទេបើបានសិក្សាទៅធ្វើឲ្យបានលម្អិតនៅក្នុងសេចក្ដីនឹងយើងអត់មានសេចក្ដីយល់ខុសឬក៏ផាំងផន់នោះឡើយ ដោយសារតែបានពិចារណាតាមហេតុតាមផលច្បាស់លាស់នៃរូបធម៌នាមធម៌នោះទៀតក្រោយមកសង្កេតមើលទៅថាការកម្រើកកាយក្តីកម្រើកវាចាក្តីត្រង់ណាទៅជាយើងលើកដៃជាយើងដាក់ដៃចុះឈានទៅមុខឈានទៅក្រោយជាយើងមិនកើតវាក្រាន់តែជាការកម្រើកនៃរូបប៉ុណ្ណឹងទៅទេហ្នឹងហើយ គឺការកម្រើកដែលហៅថាកាយវិញ្ញាតឬក៏វិជ័យវិញ្ញាតនឹងទៅហើយក៏កម្រើកទៅមានការលើកដៃជាយើងឈានជើងជាមនុស្សឈានជើងទៅមុខទៅក្រោយជាមនុស្សជាសត្វមិនកើតនេះវាជាកាយវិញ្ញាតមួយប៉ុណ្ណឹងទៅដែលជារូបមួយកើតពីចិត្តជាសមុដ្ឋានបណ្ដាលឲ្យកាយវិញ្ញាតវិជ័យវិញ្ញាតនោះកើតឡើង ណាកាលណាបើកាយវិញ្ញាតវិជ័យវិញ្ញាតកើតឡើងហើយមិនមានបញ្ញាក៏សង្កល់ថាខ្លួនយើងអ្នកប្រព្រឹត្តខ្លួនយើងអ្នកធ្វើពីព្រោះអត់បានឃើញនៃបញ្ញានៅក្នុងកាយវិញ្ញាតនិងវិជ័យវិញ្ញាតណាអត់បានឃើញនៃបញ្ញាដ៏ប្រពៃមានខ្លួនយើងអ្នកធ្វើតែតាមពិតមានខ្លួនយើងមិនណាអ្នកធ្វើ អត់មានខ្លួនយើងអ្នកធ្វើអីទាំងអស់ជាការកម្រើទៅនៃរូបដែលមានចិត្តជាសមុទ្ឋានតែប៉ុណ្ណោះអត់មានខ្លួនយើងអ្នកធ្វើអីទេនឹងគិតតាមបរមត្តបើគិតតាមបញ្ញត្តិនឹងមានលោកយាយលោកតាពុទ្ធបរិស័ទ មនុស្សមនីធ្វើនេះធ្វើនោះដើរពេញទឹកពេញដីប្រងពេតពេញផ្លូវអីហ្នឹងហ្នឹងសត្វតែមនុស្សដើរប្រងព្រាតហើយសត្វតែមនុស្សនិយាយពេញវិហារពេញសាលាហ្នឹងពេញសាពេញអីហ្នឹងសត្វតែមនុស្សនិយាយហ្នឹងប៉ុន្តែបើគិតទៅតាមបរមត្តធម៌ដែលព្រះដែលមានប្រភពព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងដោយបរមត្តសច្ចៈគឺថាអត់មានមនុស្សដើរអត់មានមនុស្សនិយាយទេ គឺកាយវិញ្ញាតរូបវិជ័យវិញ្ញាតរូបប្រព្រឹត្តទៅមានចិត្តជាសមុទ្ឋានហើយរូបទាំងអស់ហ្នឹងរលត់កាយវិញ្ញាតរលត់កម្រើកម្រើទៅសុខកម្រើស្ងៀមទៅវិជ័យវិញ្ញាតហ្នឹងក៏កើតហើយរលត់ទៅវិញចឹងដែរមានចិត្តជាសមុទ្ឋានឲ្យកម្រើទៅពេលណាអត់ចិត្តចង់និយាយអត់ចិត្តចង់ហាមាត់អីក៏ស្ងាត់ទៅ ដូចជាខ្លុយដូចជាបៃដែលអត់មានអ្នកផ្លុំអញ្ចឹងកាលណាបើវានៅអត់មានអ្នកផ្លុំអញ្ចឹងខ្លុយនឹងលឺសំឡេងទេញាតិញោមអត់លឺទេខ្លុយបៃត្រសាងស្គរអីទាំងអស់ហ្នឹងអត់មានអ្នកដំអត់មានទៅស្អីទៅគោះកោតវាអត់លឺសំឡេងទេរបស់ហ្នឹងនោះយ៉ាងណាមាត់នេះក៏អញ្ចឹងដែរកាលណាវាអត់មានចិត្តជាសមុទ្ឋានចង់ដើម្បីនិយាយ ដូចជានៅក្នុងខណៈញាតិញោមសម្រានលោកស្កប់ស្កល់អញ្ចឹងទៅក្នុងខណៈហ្នឹងអត់មានហាមាត់និយាយអីទេណាអត់មានហាមាត់និយាយនៅស្កប់ស្ងៀមអញ្ចឹងណាអីចោលថាស្កប់ស្ងៀមមិនខ្លះសម្រានទៅសំមុខដែរនោះសំមុខហ្នឹងវាឧតោជាសមុទ្ឋានទេមិនមែនចិត្តជាសមុទ្ឋានទេកើតពីឧតោគឺខ្យល់លំហើមចេញចូលធាតុកម្រើក្នុងខ្លួនទេណា អញ្ចឹងសំឡេងដែលជាវិជ្ជាហ្នឹងមាត់ហ្នឹងដូចជាបៃដូចជាខ្លុយដូចជាត្រដូចជាស្គរដូចជាសាំងអញ្ចឹង
Phải cao na tục cháu ở miền nhạc lông bía ọt lử. Một nâng cao na ọt miền chết chi sử một tháng đôi tục bay cháu là chẳng. Tục lời mùi cháu là chẳng tới ọt hà một ấy tầm ọt. Ây ta cao na miền chết chi sử một tháng bên chênh xùm lên mọi xùm lên nâng miền chết chi sử một tháng. Ông bà mạc đô ông bà co đô đần trầy chụp bay trô lời trai ấy tặng ọt nâng ạ. Vì chê lên mọt luôn về đó hả. Nâng ạ. Vì chê chênh chê xùm lên mọt lên ấy chê lên tình phiệt lên xây xây xên thì nâng thế. Vì chê chênh mọt luôn về đó và ạ mình ở ngoài về nô ọt tê mọt nâng còn chăng này. Vì chê thiết mình đâm mọt đạt như thế nè. Vọt mình chết chứ một tháng ai mọt nó như dây mà nè ai chứ. Ốt như dây khá tê. Nâng to thì mình chết chẳng hãy bàn chì mà nó sạp nâng. Ốt ai như dây chì môi con cháu ấy to được tiết bàn tê. Mình thì mọt là riêng chì mọt ấy nơi thoa mặt đạt bằng ốt bằng tay ốt chết bạc hay. Chết. Rồi lốt bạc hay. Miền riêng kẹ bằng đá lao này dây tô xạ mô hạ. Mô hạ của xa lấy bằng đá lao này dây tiết ọt thế. Còn mọt nó sắp nghiêm từ hầu đó thì vô tập đọc tiếp còn mọt nó mình thả ấy đài. Vô tập đạ tầm đá tầm đâm từ miền to và ấy tê mọt nó lên to và cao thì nâu rốt. Mọt nó to và to chỉ mùi kê. Bằng tay đau được sắp tới mọt nó miền tự bàn. To và ấy chỉ mùi kê tiên khi giờ tờ má của tờ tờ lọt ôn thai u toam nhận ninh nhận nốt khóc trời ấy mấy chả má nâng ngay cần thì tên nâng máu lạp tới thư thai ạp miền to và ấy tiệt tề ngọc ngạp bạc tờ nâng thư thai chật nâng rồi luật chật đại chỉ sử một thai này mọt này dây này cài cầm rạc nâng rồi luật bạc tờ. Thì bạn đòi chất tèm xàm sẽ bị đuống miên mà hà của sao rồi bấy ạ thì nhìa chất bí ạ của sao là chất đập bì mà hà kê rì giá nâng và đặt tạ kê rì giá bì nâng ạc miên chất nâng chia sẽ một tháng của mà đạc bàn tê nâng là dây một tí ca dạy bị nhát nâng vệ chơi bị nhát nâng to từ tiết dương sắc xa nâu khăn nông vị ca đã rụt bầy. Vị ca đã rụp. Vị ca đã cư chìa ca đã rụp bỏ. Nập thân ở rụp. Vị ca đã rụp bấy. Mền rụp bạc lệ hủ tá. Thiệp sao này rụp. Rụp bạc mụ thủ tá. Thiệp tôn này rụp. Rụp bạc cam mai nhật tá. Thiệp cô đo ca nghĩa này rụp. Nước nông cầm bò tì mập thấy nhật nhốm. Rụp bạc lẹ hụ ta thiệp sao này rụp. À toàn thẻ ta lẹ khẩn ná. Miên ca mình dù cư rõ hát chi lẹ khẩn ná. Sự thiệp sao cư sao rõ hát. Mình dù dù. Rụp bạc mụ tụ ta miên thiệp tôn này rụp. À thọt thẻ ta lẹ khẩn ná. Miên ca mình lâng chi lẹ khẩn ná. Rụp bạc cam mạng nhật tá. Thiệp cụ đo ca nghe nể rụp. Cam mạng nhật thiệu vẹn lẹ khẩn ná. Miền ca cụ đo ca nghe chỉ lẹ khẩn ná. Chẳng bay ní cư miền ca cả làng trông khní. Khả nông vị ca đo rụp chẳng bay nấng. Ất miền thả khả nông khẩn ná. Để miền rụp bạc lẹ hụ ta. Hai Ất miền mụ tụ ta. Rư có Ất miền cam mạng nhật tá. Ít thế cao nà bờ miền miền đọc ọc. Cảm ơn bà miền rụp bạc lệ hụ ta hơi, rụp bạc mụ tụ ta, bà miền cam mạng nhật ta của miền. Còn ta nhiệt nhôm tầng ọc, triệt thà. Vậy tới đây hào thà, rụp bạc lệ hụ ta, giật thiệp sáu. Giật thiệp sáu, rụp bạc mụ tụ ta, giật thiệp mình rấn, giật thiệp tốn. Này rụp nấn, nâng cam mạng nhật ta, rụp tụ đo ca nghĩa. U tiên hóa đôi chi nơi khốn nông khẩn nặng. Này ca mình miên chủng ngư. Mình miên chủng ngư.
nông khả nạ này ca mình miên chủng ngư biệt biển khả nạ nó cứ miên sập hiệp xa là nhiệt nhôm chơi đa tờ na mọc ná có xa luôn mình sợi chịt ngôn luôn thì xa rồi hát rồi hôn à rồi hát hôn à ấy ta ca nà miên ca rồi hát rồi hôn hai chồng ba cột tên nhà mấy có bàn bàn nghĩa lệnh nghĩa ca mấy câu việc tôn tầm nào đang ao chân từ tân tài bà sân chi không cả nạn nó ẩn miên rụp xa rụp tôn rụp cu đo ca nghĩa thế vì miên là rụp răng rụp nguồn nhiệt nhớ mình ai chơi mờ rạp thô riêng thô tự ban thì bởi xa tay ấp mi nằm nòi ấm pi rụp nâng ạ rồi khoa bà chạy đẹp phương ai rụp nâng sao rồi hà rồi huôn chân tới tê nâng cứ nhật nhô mình ai cao bàn tê chân nơi tê để ai cao bàn dây bàn cây về nhà về chơi về nhà rồi tê bàn ấy bị tẹt tôm chỉ mùi nâng rụp bạ lẻ hụ tá mụ tụ tá cam mai nhật tá đi phong không khả năng khác có ấp miền rụt chẳng bay chẳng đẻ không khả năng miền dùng ngư miền đặc biệt miền ấy nó rụt chẳng bay nó gọi miền đẻ rồi có cầm lang chặt nâng cái sợi dây về thay thì mất hẹn cho sừng cọp ấy chẳng tới có rụt chẳng bay nó gọi miền đẻ cả na và thay thì mất hẹn tập hiệp mà ngồi ngộ ngộ chỗ cho sừng cọp tới rụt nó ngôn nè người mình rụt chơi mình rụt thì tập hiệp mà ngồi ngộ ngộ chỗ tới nằng chẳng sập hiệp sra sập hiệp tôn sập hiệp cô đau ca nghe này rụp chẳng bay bà ca này cứ chia sạc khom mà rụp mũi là dương mơ bằng khơi như thế tay bình nâu hẳn khăn đông tay bình miên lẹ thần nạ phư ai sra phư ai tôn phư ai cô đau ca nghe dương mơ bằng khơi như thế hay hô phì ca kết rồi bằng dương tử tiệt hô phì ca kết hạ rụp tôn nó giảm mấy sao giảm mấy hai thị trao rằng là châu đau tập than bạc để bạc hoặc đòi thì trô lục xâm đại tha chi ạ xâm mẹ xâm đã rụp rụp mình cua đo ca thị trao rằng là xâm rạp dương tự ngọt nề tế khu vì sai dưỡng bài xa tại rụp nó là ạch tì bệ xâm mạc xâm phốt của ông an ở nhà trăm tài nập hôn ở rụp đọc rằm bay hàng đài bọn nó là cua đo ca thị trao rằng là đọc hàng chóng hôn vì ca thị trả rằng là nguyên trông đài em chân tiên tới chỉ rụp bà ca mặt hán bà bầm bay hàng đài em nguyên mà hà phu tà rụp buôn bà sa tà rụp bà bì sa y rụp buôn phê và rụp phê hạ tà dịa à hà rạ rụp nâng chỉ vật tà rụp nâng đài cua đọc ca thị trả rằng là tà chiên đào tà đề chê tà rụp vì nhà tà rụp vì ca rạ rụp nín lơ hà lơ hình tì cầm rạch đầy dương kết bị cha rằng là hơi và dân kết thà rụp xá là nâng con là dân kết chỉ lẽ khả nạ cơm kết mùi thế tân ta lẽ khả nạ để rụp xá là trong chia rụp bạc bạc ra mắt cứ dân mơ mình đau khơi mình bàn thế khơi mình bàn thế rồi mình lẽ khả nạ là ấp thế đôi chỉ dân khơi thà rụp xá là gì kê đau ra hạ hôn ấy ấy chân tâu ngơ tâu bàn xa rù lấy nâng cơ là chế pha khăn ông khẩn nạn nó nghỉ miên rụp xa rụp tuân rụp cua đo ca nghe phần nặng phần tay sẽ phép lẽ khẩn nạn này rụp xa rụp tuân nắng dương mưa khơi như thế về rồi dương khơi nó phải khơi trăm tay chỉ văn nạ rụp phần nọc hay lúc đây thì xếp tập cán cứ bạc trăm tay bạc thờ vầy à bao bạc trăm tay bạc thờ vầy tay châu vi vô phần nọc nâng này chân vị ca đã rụp ní cư chia vị ca ra rồi bác nập phân ở rụp nâng ai mình mên rụp ở tây nà tổ tiết tế cư chia vị ca ra rồi bác nập phân ở rụp bác nằm bay khẳng đám miền mà hà phút ở rụp buồn nâng chuyện đám hay tương nà đây mà hà phút ở rụp buồn nâng miền giật hiếp cô đo ca nghĩa mà hà phút ở rụp rưu có bà sát ở rụp nâng rừng phăng lõ có hai thai chia rụp bạc lệ hụ ta chẳng tờ rụp bạc mụ tụ ta rụp bạc cam manh nhật ta tờ hai bà mà hà phu tờ rụp nâng
miền ca trút trôm cròm kia miền à tiệt miền rô bây châu cực biệt biến nông khả nạn nấng có vô ọt miền vì ca đã đụng chân thở chân vì ca đã đụng đi vì ca đã đụng thầm tì mà hà phu tử rụp và xa tử rụp nâng nâng ở miền mau phì na rô rô phì na xe anh chết thế cơ đòn này thà khả nông khả nạn nô sự thiệt này mà hà phu tử rụp nâng xa lọ nhưng chẳng có vì miền rụp bạ lẹ hụ ta cả là ông tờ nâng rụp bạ lẹ hụ ta cả là ông mụ tụ ta cam mai nhờ ta cả là ông tờ mà ta chở sai cho anh cả rạng nông khuôn nâng mình sâu sâu thế rụt bạ là hụ tá có vừa ở miền tử chẳng hãy bàn chìa bàn tùm đầy đủ thái thà nông thật nạ nây cây bị nhạt bị chơi bị nhạt cầm rạc bàn ấy bị tẹo tôn chìa mùi nâng bị ca đã rụt nê bà rụt nông thật nạ nâng vừa ở miền sập hiệp sra thế việc khoan sập hiệp sra vì miền đã sự phiếp thuôn vì miền đã sự phiếp rừng rư có sự phiếp mình cua đỏ càng ý vì khoa vì ca đã đủ bay nâng á nông khả nạn nâng xông bay chất miền mầm non chong nâng nỉ dây chong nâng tập rất đòi cai đòi vì cha cứ mình ai tơ ruồi tê vì bro vì khoa vì ca đã đủ nâng cả là hà mọt mạch bán được nguồn mọt chuộc mọt trừ mọt lược trường mạch cát và trường nguồn trường nâng miên là tiệt miên dụng ngư chư được sai chư sẵn lại chẳng tên lược trường mạch bán bày xa tới ọt miên là vì ca đã rụp nâng hả thầy nhé ọt miên vì ca đã rụp nâng chẳng nâu tê là miên vì ca đã rụp được thiệp sra sự thiệp sra hay có chia bọt bàn chất nâng chia bàn, bọt bàn nhờ mấy có bọt bàn tờ đô chia rồi bọt để thăm mây chẳng bọt để thăm mây nâu lọ chẳng pra thôn lọ chẳng tờ phần tế cao nà bọt để bọt nâng vị trả hơi làm một tô đây nâng vị trả hơi có vầm ai pra bàn xua tam để chất chẳng pra bàn ô tê nâng việc đôi khi chỉ muốn nâng rụp nâng chẳng tế cao nà bọt rụp nâng chắc rụp tụt trôm trôm kìa tàu hái cứ chặt nắng có mình ai chia bàn cột vàng đâu đài nè nắng tí vì ca đã đủ bay miền đủ bạ lệ hụ ta đủ bạ mụ tụ ta đủ bạ cam mai nhật ta nâng hay to được tiết nè bỏ tìm một thầy mùi nắng à thị bay lệ khẩn nặng rụp buồn, lẽ khả nạ rồi bỏ nập con là rụp miền buồn cừ thị bài nập thị bài lẽ khả nạ rụp buồn lẽ khả nạ rụp buồn miền mùi nó có ba chỉ dạ rụp rụp cả lãng cứ đi đầm bồn hai phí xăm tạ tệ rụp cả bằng to bây chạy ra ta rụp cho rìa buồn anh ấy chạy ta rụp rồi lột anh ấy chạy ta không tin đi mình xâm đạo đó ca mình tiên ấy thế cứ xâm đạo đó bị tha rồi lột tèm đó nè chấn rụp tèm buồn đi hai tha lẹ khả nạ rụp lẹ khả nạ rụp nó cứ xâm đạo đó lẹ khả nạ này rụp tầm ốc không tèm đó rồi rụp trong trái đôi chìa lẹ khả nạ cả cả làng kia nằm bông rồi bỏ đây tập thường sao thay từ chia cho mòn đa cai thấy nết nắng chúng ta thay opa chỉ dẹp rồi bà cả cả nằm bông nắng hà thay opa chỉ dẹp nàng cả to tiết hà thay rùa san tập tệ rứ qua hà thay rùa bạ san tập tệ rứ san tập tệ rùa được nề chấm nàng đào từ rùa nắng cha chỉ riêng trom kia từ trốn nắng hà thay chẹt được ta rùa nàng hay đào từ rùa nắng là lốt bài kia anh ấy chỉ ta ru, đằng này phần tai miền đây là ất, tây tiết nếu không thì cái đây nâng hiện nhôm cả là quân cha của đạp tam nâng tới đến, nè,
Rụp chẳng buồn, rụp chẳng buồn cứ miền ông bà chỉ dạ rụp, xăm tạ tệ rụp, chạy đẹp ta rụp, anh đây chạy ta rụp. Hãy bàn ảnh thị bái, ông bà chỉ dạ rụp, cả đồng bốn, nâng cao cao đồng bốn nập hôn là rụp. Chúng ta ông bà chỉ dạ, à chỉ dạ lẹ khẩn áo, miền cả cao kia đồng bốn chỉ lẹ khẩn nạ. Và đây xăm thị khẩn nạ rộng bò kẹp hẹn xây dựng cạc xa tiền lai nô cam mai chìa rù này cạc lai ứng kìa đồng bốn chú mô thá ô bà chỉ dịa tòm bi và đây xăm thị khẩn nạ tớ chi ô bà chỉ dịa để cạc lai ứng kìa kào rô cạc lai ứng này cam mai chìa rù nô nơi màn toàn rụp khôn để cạc chọc tòc nìa rò hốt đọc mùi sạp bạc đà tớ miền cam mai chỉ rụp chẳng lại miền chạp hộ tên sạc cả là bạ chiếc đà ơm cả cả là ơn cực kron cả là ơn rồi bỏ cam mai chỉ rụp này cao ơi ni có chứ một tha ô bạ chỉ dạ rụp đài chẳng ô bạ chỉ dạ rụp ni lô nghe bị tha ô bạ chỉ dạ rụp rụp cả là ơn kìa đầm bồn nâng xâm tay đò rụp nà tới để cả là ơn kìa đầm bồn lúc này hãy tha bà đầy xâm thị khẩn nạ rồi bó kẹp hẹn xây cả sát kẹp hẹn xây cả sát cứ xâm đào đào sát đài à xài cổ cứ tây mặt đài nụp rư có sát phụ khắc để trâu nâu nông tây mặt đài hay cạp lá chẳng bà đầy xâm thị khẩn nông tây đọc mùi sát bà đà đùm bô nâu nông tây nâng hào tha ô bà chỉ dạ rụ đọc mùi sạp bà đà đang tùy chạp bà đệ xăm thị rồi hốt đò bà đọc mùi sạp bà đà đồng bồn nâng rụ nâng hào tha ô bà chỉ dạ ô bà chỉ dạ rụ nâng ô bà chỉ dạ rụ nâng nì dây tay chùm phô nâu khá nông tu sạp bà chìa kẹp hẹ xây ở cạng sạp tại bà thà sạp bà sài cô bình thái chùm này ai sang xe từ chìa chùm này sát bài chìa sang xe từ chìa cầm nợ nâng ô bà ba từ cả cầm nợ miến cam mai chìa rù đài chìa ô bà chìa dịa cả là ớn chùm phô khăn ông bà đệ xoắn thị khẩn nạ phần nọ mình cả khăn ông bà vô thị cao phô cam mai chìa rù tiền lái cả bò địch bồ hói khăn ông bà đệ xoắn thị khẩn nạ nâng lô xùm này anh tha bài chùm phô sang xe từ chìa cầm nợ ô bà ba từ cả cầm nợ miền cam mai chìa rù đây chìa ô bà chìa dịa nâng cả là anh khăn ông khả nạ bà đệ xâm thị nâng tinh lênh đè mà đó cả mà phép nâng miền nâng miền chìa mong miền ấy hay sạch ập chẳng mạch đào đọc mùi sạp bà đà tình chấm ô bà chìa dịa rù vật bọc sạp đây chìa sang xê thì chìa cầm nát cư cầm nát cả một tí như ai rư cò ô bà bà thì cả cầm nát đôi chìa phụ tê và bá nâng xăm tại tê rưu bà tê bà đà nâng cư nì dây trông khẩn nạ nây bà đệ xăm thị khẩn nạ nây bà đệ xăm thị nâng cam mai chìa rưu nâng cạp cực kron đầy tập lên sao nguyên chạc khô bà xa sao tạ bà xa thiên nẹ bà xa thi bà ha bà xa cây bà xa nâng hạ thị dẹ bà khô rưu bà ấy miên cực kron ơ hay nâng khẩn nạ nâng chấm cam mai chìa rưu nâng cạp cực kron nâng khẩn nạ nây bà đệ xăm thị nâng chấm cả nạn này phải đầy xâm thị nâng ái hài tha ô bà chỉ dịa ô bà chỉ dịa rù nâu khăn ông phú sang xê từ chịa cầm nát ô bà tà từ cả cầm nát nâng ấy đầy lái kẹp thẹ xây dựa cả cầm nát cứ cầm nát cả nông cố khăn ông phải đầy xâm thị khẩn nạn nâng co chìa ô bà chỉ dịa phải đầy xâm thị là hốt mà đó bạc mùi xa bạc ba nâng miền cầm mà chỉ rù vững cạp cực kron hơi hay thà ô bà chỉ dạ rụt đá và thà rụt cà đầm bồn hay to lưng hầm phi nâng tớ hay thà xăm tà tệ tờ nâng nì dây tay chùm phô nực khăn ống phú kẹp hẹn xây dựa cạc sạp tay đời lái sang xê tử chia nâng ô bà bà bị cắt cứ cầm mà chỉ rụt miền đầy tật lên cháu chạc khổ xào tạ thiền nạ chi và hà cái nâng này phiêu vẹ hạ tử dạ chì vết cà cực cả cực khăn ông khẩn nạ này ta đệ xăm thị nâng hời
chẳng ông bà chỉ dạ nâng miền được nâng khẩm nạ đây và đệ sẵn thị nâng tài mặt đồn hay to từ tiết sẵn tạ tệ rụ cả bằng to chẳng được đây chẳng hà thà rụ cả bằng to nâng rụ để cả bằng to một tí ông bà chỉ dạ hào khá sẵn tạ tệ bạ vọt tệ lẹ khẩn nạ miền thì đây chùm ra ông chỉ lẹ khẩn nạ nâng ạ thạ xa lì ní bàn phô thả ông bà chỉ dạ rụ priệp đôi nhẹ chích ẩn đốm chất tình lệ chích hái tất có hô chôl mô nông kia đầm bồn to bị nốt có hô chôl rồi hô đào bình triệp đôi chị ô ba chị dạ rú đại ca kia đầm bồn có nông kia đệ xăm thi cận nạ hai nâng ca chôl to kia tư rồi hô đào vệ dự vệ bò đi bồ nâng ca tất bê nhận đồn hai có hô chê nhận bê nhận đồn tư tàm tê đầy ní triệp đôi nâng xăm tự tệ rụ cử rụ đẹp ca chưa hợp tỏ khní từ hốt đo ở hỏi dụ chân xăm tự tệ rụ thay nâng ốp ba chỉ dạ rụ lúc ốp bà mà chân khà nông khẩn nạ này ốp ba chỉ dạ rụ ốp ba chỉ dạ rụ rụ cà phê đầm bốn ốp bà mà đôi chỉ chỉ dành đôn nơi chất tình lề chân khà tất hô chôn đôn đầm bôn nâng á hô rồi hô đào tật nâng bình tật nâng bình cực bình đồn á nâng ô bà má bày đấu chía ô bà chỉ dạ đù hay đào tật là việc bình hơi hay việc chênh thai tiết hấp sai tớ chơi chôn tớ cam đầy chung bình nâng á nâng đôi chía xăm tật tệ đù rù đại ca bằng to tiết đôi chía sẽ lấy nông thẩm mạng ấy tại đệ sản thị cao na đầy miên thân nê tự chia sở mốc ẩn đát ca dù vẹn dù vẹn nâng cực kron á hời còn thơ viên nêu miên ca chùm ra ân tiệt chùm ra ân tiệt đôi chì tìa rộn nâng trong tây mà đai chẳng co ca đùm bông tôi là ất rồi hốt đo mập mùi sạp bạc đa nâng của miên vẹn dù vẹn khlang chân tớ phần thứ hai là chìm ra tiền chẳng hạn ca chìm ra to pi đập mũi sao bả nó nè hai ta xăm tật tệ to rồi hốt đau ngày sạp đó nè nên là từ nơi nông tây mà đai cần lon khu đập mũi sao bả rồi hốt đau luôn là dùng bầm man cả đây đập bả thấy sam sai sập chết sập bẹt sập chân nằm cả đấy rồi bẻ cao bằng to kia rồi hốt nâng lên hai tháng ôp bảy chỉ dạ rồi thái hai tháng xăm tật tệ rồi cao bằng to nè đôi chị tật đồn để tranh tiêu cao ý tiết để tật đồn nâng việc bình hai bên tay vì tranh tiết đi xùm rạp chiều chia và chung bình một đồn nâng nâng cứ thà tật cao ý tiết còn là chợ tranh bằng thêm tiết ta đôi chị rút để miên ca chùm ra là hai nâng coi chùm ra là thông chuyên môn này xây chuyên môn chân tới để con thầm mê tôi chứ cái bên đầu tôi nó ngồi miền nơi miền chị miền chỉ mò đá bên tai bên đầu tôi nè nơi cửa tôi thì chị cửa tôi thâm bình cửa tôi say cửa tôi tưởng oh thì chẳng bị tàu cá ru cũng chỉ mà ăn tiệt ta là xăm tật tệ ru cá bằng to pì ná bằng to pì ốp bả chỉ dẹ nâng nè ốp bả chỉ dẹ đập mùi sạp đá đồng bồn nâng nâng còn lúc chạy pê kia đó thế pê cá đồng bồn hai cá ốp bả chỉ dẹ tức là đập mùi sạp đá đồng bồn nâng rồi nữa hay là cao bằng to pi pi đập mũi sạp bả da nâng tiệt tới hay là xăm để tệ tới nâng chăm được bả nâng tới của ba đây